Yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang, mbuo duqv hoqc jiex daaih orqc. Mv zaang Ging-Sou naaiv longc Janx-Hipv^lu nyei nzangc-maac zoux gorn fiev daaih orqc. Mbuo duqv hoqc jiex daaih gorngv gan longx Ziouv nyei waac, zaangc Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv nyei waac, liepc eix gan Ziouv nyei waac, ngorc Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo hoqc taux jangx jienv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou orqc, Singx Nzung Sou 119 zaang, jangx jienv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 49 yiemc mingh taux 56 yiemc. Jangx jienv Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, yie doqc mbuo mangc jienv orqc. Singx Nzung Sou 119 zaang 49 yiemc. Jangx jienv meih caux meih nyei bou laengz nyei waac, weic zuqc meih nyei waac bun yie maaih lamh hnamv dorngx. Meih laengz nyei waac bun yie maaih maengc ziangh. Yie zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc ziouc orn yie nyei hnyouv. Zoux maux nyei mienh maiv dingh liouh nyei huotv yie, mv baac yie maiv leih nqoi meih nyei leiz-latc. O Ziouv aac, yie jangx duqv meih loz-hnoi bun daaih nyei leiz ziouc orn yie nyei hnyouv. Yie buatc mienh waaic mienh guangc meih nyei leiz-latc, yie qiex jiez haic hnangv oix njopc douz nor. Yie yiem lungh ndiev dingc zepv nyei dorngx, meih nyei leiz-nyeic benx yie nyei nzung. O Ziouv aac, yie lungh muonz zanc jangx meih nyei mengh, yaac ei jienv meih nyei leiz-latc. Yie ei jienv meih hatc nyei waac zoux. Naaiv se yie nyei orn-lorqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo maiv daan oix zuqc doqc meih nyei waac Ging-Sou, maiv daan oix zuqc hoqc, oix zuqc haiz meih nyei waac. Yie mbuo zuqc jangx jienv yaac ei jienv meih nyei waac zoux. Se gorngv yie mbuo mv jangx duqv meih nyei waac, yie mbuo mv haih ei meih nyei waac. Se gorngv yie mbuo la'kuqv meih nyei waac, weic zuqc yie mbuo mv zeiz gorngv yie mbuo zanc-zanc mv jangx jienv Ziouv nyei waac mv nyungc. Mv baac maaih camv nyei yie mbuo la'kuqv mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo haih ginv bungx hnyouv meih laengz nyei waac, ginv muangx meih hatc nyei waac, ginv zipv meih nyei zien doz-leiz, ginv simv nqoi zuiz, yaac ginv mbuoqc meih nyei leiz. Tov bun yie mbuo maiv dungx la'kuqv, maiv dungx la'kuqv meih nyei waac, dongh yie mbuo duqv longx nyei ziangh hoc. Maaih camv nyei duqv longx nyei ziangh hoc yie mbuo la'kuqv meih, yie mbuo mv zaangc meih, yie mbuo mv lorz meih. Dongh yie mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, yie mbuo cingx daaih mingh kaux meih, cingx daaih mingh lorz meih, bun yie mbuo bangc kaux meih, kaux meih nyei waac, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc seix, buangh zuqc ginv nyei jauv. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, hemx yie mbuo, mborqv njaaux yie mbuo dongh yie mbuo zoux dorngc nyei, longc Ziouv nyei waac orn dongh yie mbuo zoux horpc nyei jauv, zorc yie mbuo dongh yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx. Tov Ziouv bun yie maaih cong-mengh haih douc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ganh koi nqoi duqv haiz Ziouv nyei doz nyei mienh nyei hnyouv. Dongh ninh mbuo m'normh duqv haiz nyei, tov Ziouv koi nqoi ninh mbuo hnyouv, haih dorh dongh ninh mbuo m'normh haiz nyei haih njiec taux ninh mbuo hnyouv mingh. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac ih hnoi, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic mienh buatc Ziouv gauh nqaengc, bun duqv haiz nyei mienh duqv orn-lorqc, weic zuqc ninh mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, ninh mbuo dorh mingh zanc jienv ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo dorh mingh ei jienv yiem ninh mbuo nyei maengc ziangh, ei jienv ninh mbuo nyei maengc zoux. Yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo gox jienv mingh orqc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo gox jienv mingh, mbuo jangx duqv camv jienv faaux, zeiz nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh hnangv nor nyei. A'ndorm yie daaih taux orqc, laatc mv gaengh nqoi, yie zorqv nyei jorngx an jienv gaengh ndaangc, mingh koi liuz laatc, yangh jienv jauv bieqc naaiv daaih, la'kuqv nyei jorngx guangc jienv ga'nyiec ka'lau. Mv zeiz gorngv yie mv jangx zuqc orqc, mv baac maaih ganh nyungc zorv zuqc mbuo liuz, mbuo aengx gox deix orqc, mbuo jangx mv duqv. Maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, lauh jienv mingh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih yiem ninh mbuo maengc, M'dangh mbuo gox jienv mingh nor, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac nyei, ninh mbuo jienh doqc, jienh jangx, jienh buih, jienh nzamc, jienh mbuo buatc longc Tin-Hungh waac. Mv baac ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh daaih hnangv mbuo nyei maengc nor gox jienv mingh liuz, ninh mbuo mbiex jienv mingh, ninh mbuo mv jangx taux Ziouv nyei waac camv faaux. Maaih mienh ninh mbuo mv jangx weic zuqc mv jienv bun ninh mbuo. Nyungc baav naaic jienv, yie jorngx naaic jienv gorngv bun yie, mv baac yie mv jangx zuqc la'kuqv mingh. Maaih mienh mv jangx weic zuqc maaih ziex nyungc orqc, ziex nyungc daaih zorv zuqc ninh mbuo, ziex nyungc daaih nyauv zuqc ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo jangx mv duqv. Maaih mienh hiuv duqv gorngv orqc, ninh mbuo mv jangx duqv zien la'kuqv nyei. Mv baac maaih mienh orqc, ninh mbuo mv jangx duqv weic zuqc ninh mbuo gox jienv mingh, ninh mbuo m'nqorngv-famv zoux gong. Yie hiuv duqv naaic nyei, yie ganh mv baac hiuv duqv nyei. Weic zuqc haaix nyungc mbuo mouz laanh mienh duqv jiex nyei yiem mbuo maengc naaic, maaih mienh ninh mbuo jangx mv duqv, ninh mbuo gan sin nyei ga'naaiv zeiz nyei saah? Mbuo gox baan naaic, maaih deix mbuo douc waac finx orqc, mbuo cuotv mingh mbuo jangx mv duqv, mbuo la'kuqv mv dorh mbuo nyei phone mingh. Maaih deix orqc, mbuo forv-zeih haaix dauh mbuo jangx mv duqv weic zuqc mbuo gox daaih mbuo an jienv lorngx jienv haaix dauh lorz mv buatc mienh mbuo forv-zeih. Maaih deix nor nyaanh mbuoqc. Yie jangx zuqc hiuv duqv laanh mienh orqc, ninh nyaanh mbuoqc, ninh maaih ziex nyungc zeiv orqc. Nyaanh mbuoqc naaic mv daan gorngv mbuo maaih niouv cie nyei biux, mbuo maaih mbuo nyei nyaanh biauv nyei zeiv orqc, maaih ziex nyungc. Buonv orv nyei sou fai ziex nyungc yiem jienv naaic norm nyaanh mbuoqc. Se gorngv lorz mv buatc nor gengh ziangh norm biauv mbuo gengh mbienv njang nzengc. Lorz duqv kouv gorx weic zuqc naaic jienv haic bun mbuo, mv maaih naaic mbuo zungv haih niouv cie. Maaih ziangh hoc mbuo jangx mv duqv orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Jangx mv duqv mbuo zuqc zoux haaix nyungc? Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor fai, yie mv caamx nzunc baav hnangv nor. Mbuo yangh jienv jauv cuotv mbuo nyei biauv daaih liuz, yaac yie da'naaiv zoux haaix nyungc orqc? Zoux haaix nyungc orqc yaac jangx mv duqv mi'aqv. Maaih ziangh hoc camv nyei mbuo jangx mv duqv mienh nyei mbuox orqc. Mbuo buatc mienh zieqv duqv mienh nyei hmien nyei. Mienh nyei mbuox heuc haaix nyungc mbuo yaac mv hiuv. Mbuo zuqc hnangv nor nyiemc ninh mbuo, mbuo gauh fatv mv hiuv orqc. Liuz mbuo gorngv waac yiem ndaamv-jauv hnangv weic zuqc mbuo jangx mv duqv. Maaih ziangh hoc camv nyei orqc, mbuo jangx mv duqv. Mv daan gorngv mienh nyei mbuox hnangv. Maaih ziangh hoc camv nyei mbuo yaac mv jangx mv duqv ga'naaiv orqc. Maaih ziex nzunc yie mingh poux orqc. Mingh taux poux orqc, nyei auv gorngv, meih mingh poux meih zuqc maaiz naaiv maaiz naaiv oc nor. Yie gorngv, aeqv, yie mingh naaic mingh maaiz naaic nor. Mingh liuz nzuonx daaih biauv daaih, meih maaiz duqv mi'aqv? O, yie la'kuqv mi'aqv. Yie zungv bun jienv zeiv meih, bun jienv sou meih yiem jienv meih nyei, yie la'kuqv mi'aqv. Nzuonx daaih jangx mv duqv. Mv daan mbuo maaiz ga'naaiv orqc, maaih ziangh hoc camv nyei orqc, mbuo jangx mv duqv hnoi orqc. Mbuo jangx mv duqv mbuo dorng jaa nyei hnoi naaic, jangx mv duqv jienv nyei hnoi nyei. Mbuo dorng jaa hnoi mbuo jangx mv duqv, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox cuotv seix hnoi mbuo jangx mv duqv, mbuo nyei fu'jueiv cuotv seix hnoi mbuo zungv jangx mv duqv, mbuo nyei fun nyei cuotv seix hnoi mbuo jangx mv duqv. Weic zuqc mv deix hnoi naaiv jienv bun mienh orqc, mbuo jangx mv duqv nor, maaih leiz gorngv deix baav mv jienv bun mbuo orqc. Mv baac mbuo jangx mv duqv. Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc ih zanc mbuo longc jaa-sic naaiv, haaix nyungc baac maaih password, maaih pin number orqc. Liuz mbuo bieqc mbuo nyei douc waac finx orqc, ziex nzunc mbuo zatv mbuo nyei, zatv dorngc ziex nzunc nyei, mbuo jangx mv duqv. Maaih deix mbuo bieqc mbuo computer fai orqc, mbuo jangx mv duqv, mbuo zatv bieqc ziex nzunc nyei. Mbuo nyaanh biauv fai mbuo bieqc ziex nyungc orqc, mbuo jangx mv duqv zatv. Mbuo jangx duqv ziex nyungc nyei, mv gunv gorngv sou fai sou nyei zeiv fai orqc, mbuo maaih ziex nyungc nyei. Yie nzunc baav zungv jangx duqv doz ziangx wuom don jienv wuov, biouv wuom don jienv wuov. Liuz njang norm jiez sin daaih buatc wuom don jienv wuov, yie zuqc doz guangc weic zuqc yie jangx duqv yie doz jienv hietv jienv naaic hopv. Yie gorngv nyei eix leiz orqc, mv deix zungv naaiv benx pou-tong nyei jangx mv duqv nyei jauv, pou-tong nyei la'kuqv nyei sic. Deix baav mbuo la'kuqv nor mbuo nyaiv deix nyei orqc. Mbuo jangx mv duqv mienh nyei mbuox, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor nyiemc mienh, fai mbuo jangx mv duqv mbuo maaiz nyei ga'naaiv fai mv mbienc bun mbuo nyei. Gox jienv mingh orqc, mbuo haih la'kuqv mbuo jangx mv duqv, mv baac mv deix naaiv benx faix-fiuv sic. Deix baav mbuo zuqc nyaiv deix, deix baav mbuo haiz oix zuqc aengx mingh guangc deix lutc youh oix zuqc mingh hnangv. Deix baav zorv deix mbuo nyauv deix mbuo lorz hnangv, mv baac mv zeiz domh sic. Ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc taux orqc, weic haaix nyungc mbuo oix zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac, mbuo mv jangx Ziouv nyei waac nyei hieh soux naaic gengh hniev gormx fungc aqv. Mbuo hnangv haaix nor jangx jienv Ziouv nyei waac, mbuo hnangv nor horpc zuqc mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac. Mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac naaic, hnangv nor benx fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Da'yietv jiex nyungc orqc, yie oix dau taux weic haaix nyungc mbuo zuqc jangx Ziouv nyei waac. Jangx Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic haaix nyungc? Zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo zuqc jangx Ziouv nyei waac, oix zuqc jangx Ging-Sou. Tin-Hungh ninh heuc mbuo jangx ninh nyei waac. Ziouv caux mbuo gorngv waac tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh waac, weic zuqc Ziouv caux mbuo gorngv waac naaic tong taux Ging-Sou. Mbuo caux Ziouv gorngv waac naaic tong taux mbuo nyei daux gaux waac. Jangx Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic gengh camv gorx bun taux mbuo nyei maengc. Maaih ziex diuc orqc, ziex diuc longx haic nyei mouz deic bun mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Yesu mienh oc, maaih camv ninh gorngv, yie mbuo jangx mv duqv aqv nor. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx Yesu daaih oc, 50 hnyangx ninh mbuo jangx duqv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo jangx mv duqv yietc yiemc Ging-Sou fai yaac maaih nyei. Mv baac Singx Nzung Sou 119 zaang 11 yiemc gorngv, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Mbuo hnangv nor oix simv jienv mv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh oc, mbuo zuqc zorqv Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mienh waac gorngv zorqv Ziouv nyei waac zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, maaih leiz gorngv mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac. Mbuo memorize Ziouv nyei waac. Mbuo jangx jienv Ziouv waac nor, mbuo yietv buangh zuqc sic mbuo jangx taux Ziouv nyei waac mi'aqv. Mbuo dorh Ziouv waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv. Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, Maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv leiz-latc nyei sou. Ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv, weic bun meih faix fim ei jienv sou fiev nyei nyungc zoux. Weic bun mbuo faix fim ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac zoux. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc duqv longx yaac duqv dunh yunh. Yo^su^waa gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv, mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv. Jiez sin daaih yaac jangx taux Ziouv nyei waac, bueix njormh yaac jangx taux Ziouv nyei waac, lungh muonz zanc ndamv muonz mbuo jiex nyie daaih yaac jangx taux Ziouv nyei waac. Weic haaix nyungc oc? Weic bun mbuo duqv longx. Baulo mbuox Ti^mo^tai Sou yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc, mouz laanh mienh hiuv duqv mv yiemc Ging-Sou nyei, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc weic njaaux mienh. Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Mbuo zoux dorngc, Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo. Mbuo zoux horpc, Tin-Hungh nyei waac yaac orn mbuo. Yie cingx daaih gorngv, mbuo daaih taux naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, se gorngv mbuo zoux ei jienv Ging-Sou, mbuo zoux horpc Tin-Hungh nor, ndorm-ndorm mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, mbuo haiz nzunc nzunc Tin-Hungh waac gorngv taux mbuo, hemx taux mbuo. Maaih deix mienh gorngv, yie lauh lauh mingh nzunc buoqc zaangc. Maaih deix mienh gorngv, yie mv oix mingh buoqc zaangc. Ninh mv hiuv duqv gorngv buoqc zaangc. Deix mienh lauh lauh mingh naaic, ninh hiuv duqv zoux leiz. Ninh mv oix mingh zoux leiz weic zuqc mingh zoux leiz naaic zuqc mienh hemx ninh mbuo nor oc. Ninh mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor, douc douc Tin-Hungh waac naaic, Tin-Hungh nyei waac naaic, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih weic njaaux ninh mbuo, hemx ninh mbuo, oc, gorngv njaaux ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv. Liuz mv daan hnangv, njaaux ninh mbuo hnangv nor zoux horpc yiem ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh waac hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo haiz taux Tin-Hungh waac mv njaaux nyungc mbuo, mbuo mv haiz Ziouv nyei waac oc. Mbuo mingh buoqc zaangc naaic, mbuo mv gunv gorngv mbuo mingh haaix norm jiu-baang baac, se gorngv ninh mbuo ei Ging-Sou nyei waac nyei jiu-baang oc, ninh mbuo baaux nzung ei Ging-Sou, ninh mbuo doqc Ging-Sou nyei waac, douc Ging-Sou nyei waac, mbuoqc Ging-Sou nyei waac, daux gaux ei Ging-Sou nyei waac, mbuox mienh taux Ging-Sou nyei waac, mbuo mingh mv nyungc jiu-baang oc, ei Ging-Sou jiu-baang naaic, mbuo daaih haiz taux Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo zoux horpc, mbuo daaih haiz Tin-Hungh nyei waac orn mbuo. Mbuo zoux dorngc, mbuo daaih haiz Tin-Hungh waac hemx mbuo, zorc mbuo, njaaux meih mbuo. Matv^tai Sou da'4 zaang da'4 yiemc, Yesu dau oc, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Mbuo sienx Yesu mienh oc, zoux haaix nyungc oc, weic haaix nyungc mbuo jangx Tin-Hungh waac, weic zuqc haaix nyungc mbuo kaux Yesu nyei joux-joux waac? Baamh mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv nyei, mbuo mv dungx kaux nyanc hopv hnangv, kungx yungz mbuo nyei sin, mv baac mbuo zuqc kaux joux-joux waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv, ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh, yaac oix zuqc baaux singx nzung, ceng Tin-Hungh nyei nzung, caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, longc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh nyei waac. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo mv zaangh Tin-Hungh nyei waac buangv ninh mbuo nyei hnyouv. Maaih deix zungv zaangh i jiex yiemc, i jiex joux hnangv. Ninh mbuo mv zanc-zanc zaangh jienv ninh mbuo nyei maengc. Weic haaix nyungc oc? Jangx Ziouv nyei waac naaic jienv oc. Jangx Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, nzamc fai buih fai tengx mbuo hiuv duqv caux ei jienv Ziouv nyei eix zoux, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Jangx Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv Ziouv nyei eix, Ziouv nyei jauv, Ziouv nyei gong. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc hnangv nor, oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei eix yiem mbuo nyei maengc, oix zuqc hiuv duqv Ziouv zoux nyei jauv, oix zuqc hiuv duqv Ziouv zoux nyei gong weic taux mbuo nyei maengc. Jangx jienv Ziouv nyei waac tengx mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor zien-zien zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv haih zaangc Tin-Hungh se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh naaic weic zuqc mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Lomaa Sou 12 zaang da'yietv ninh hnangv nor gorngv, Baulo mbuox mienh ninh gorngv, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix zaangc Tin-Hungh, oix zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo zaangc naaic, mbuo mv haih zaangc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Lomaa Sou yiem da'yietv zaang mingh taux 11 zaang bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Yiem 12 zaang mingh wuov douc bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux, hnangv nor zaangc ninh. Mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, maiv haih sienx ninh. Maiv hiuv duqv Ziouv nyei waac, mv haih zien-zien zaangc ninh. Hiuv se biux mengh mbuo jangx duqv. Weic haaix nyungc mbuo zuqc jangx Ziouv nyei waac oc? Mbuo hiuv duqv naaic maaih eix leiz gorngv mbuo jangx jienv, liuz mbuo zoux ei jienv dongh mbuo jangx nyei. Jangx Ziouv nyei waac tengx mbuo goiv hnyouv yienc mbuo hnamv nyei eix. Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic ninh gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc longx nyei, haaix nyungc Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Jangx Ziouv nyei waac naaic, Ziouv nyei waac maaih qaqv maaih hatc maaz yienc mbuo nyei maengc, goiv mbuo nyei eix. Tin-Hungh longc ninh nyei waac yienc mbuo hnamv nyei, yienc mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac oix mbuo hnangv nor ziangh, oix mbuo hnangv nor zoux naaic, mbuo mv haih. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gengh mbuoqc Yesu nyei waac, Ging-Sou nor, Ging-Sou nyei waac gorngv hnangv nor, mbuo ei jienv zoux, Tin-Hungh nyei waac yienc mbuo nyei maengc. Jangx Ziouv nyei waac yienc mbuo hnamv dorngc, tiuv daaih bun mbuo hnamv duqv zuqc. Mv horpc zuqc zoux nyei, tiuv daaih bun mbuo horpc zuqc zoux nyei. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, jangx Ziouv nyei waac bun mbuo maaih qaqv hingh jiex zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, zaangh buangv mbuo nyei hnyouv, mbuo nzamc, mbuo buih, mbuo tengx mbuo hiuv duqv liuz nor, mbuo buangh zuqc seix hnyouv sic, buangh zuqc sic naaic, mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih doix-dekc taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo jangx Ziouv nyei waac naaic, maaih qaqv bun mbuo hingh jiex seix hnyouv nyei sic. Dorh Ziouv nyei waac daaih zoux nzuqc ndaauv caux win-wangv doix-dekc Yesu zoux nyungc zeiv. Yesu buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh zuqc seix nyei ziangh hoc yiem Matv^tai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc, ninh zuqc mienv seix ziangh hoc oc, ninh mv zeiz gorngv, Yie, Yesu, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, meih mv haih seix yie. Yesu mv zeiz hnangv naaiv gorngv. Yesu ganh zoux nyungc zeiv oc, mienv nyei hungh seix ninh ziangh hoc ninh gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Njaaux taux mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh buo nzunc naaiv njaaux taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo oix zuqc jangx jienv Ging-Sou. Dongh mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih dorh Ging-Sou daaih doix-dekc taux mienv nyei hungh, doix-dekc taux mbuo zuqc seix sic. Yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo jangx jienv Ging-Sou nyei waac nor, mv gunv maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc zuqc seix jauv oc, mbuo buangh zuqc mv deix sic naaic, mbuo haih jangx jienv Ziouv nyei waac, liuz mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mangc taux, mv daan hnangv gorngv taux gorngv jangx taux Ziouv nyei waac hnangv, mv baac yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo jangx taux Ziouv nyei waac naaic gengh longx haic bun mbuo. Jangx jienv Ziouv nyei waac naaic bun mbuo mv daan gorngv maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh ei jienv Ziouv nyei waac hnangv. Mbuo duqv hoqc Ziouv nyei waac, duqv ei Ziouv nyei waac nyei mienh, duqv ziangh ei jienv Ziouv waac naaic, yie jangx zuqc naaiv hnangv mbuo niouv cie nor wuov. Hnangv mbuo niouv cie mienh naaic, mbuo buatc taux weic mbuo maaih niouv cie nyei sou daaih, biux mengh gorngv mbuo duqv hoqc jiex nyei mienh. Mbuo maaih license oc, maaih eix leiz gorngv mbuo duqv hoqc jiex hungh jaa nyei leiz niouv cie nyei jauv. Liuz wuov zuqc hnoi nor, mbuo maaih license yaac bun cing gorngv mbuo mingh saaix liuz, mbuo saaix jiex oc, mbuo mingh seix jiex gorngv mbuo haih niouv guenx nyei, ninh mbuo sai bun sou mbuo daaih. Mv baac se gorngv mbuo niouv jienv cie lauh deix oc, mbuo niouv jienv cie lauh deix, mbuo hnyangx-hnyangx doqc taux hungh jaa nyei leiz nor, lauh deix mbuo niouv jienv cie lauh deix, mbuo buatc taux mbuo niouv cie lauh deix, maaih ziangh hoc mbuo maaih sic, maaih ziangh hoc mbuo zong jaax fai maaih ziangh hoc mbuo janx zorqv zuqc mbuo, weic zuqc mbuo dorngc leiz, weic zuqc mbuo mv kauv taux, mbuo mv hoqc taux leiz. Se gorngv mbuo mv zanc-zanc hoqc jienv niouv cie lauh deix leiz, weic zuqc mbuo Meiv Guoqv deic-bung nor, yiem mbuo nyei saengv naaic hiang-hnyangx, bieqc siang-hnyangx nor, ninh mbuo tiuv siang-leiz, tiuv siang-liouz, niouv cie nyei leiz naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo buatc taux oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic nor, mbuo dorngc mi'aqv. Dorngc leiz zuqc zorqv fai zuqc niouv cie, zong jaax fai maaih sic, weic zuqc maaih dauh zoux dorngc mingh. Weic naaiv oc, mbuo jangx Ging-Sou bun mbuo haih ziangh ei jienv Ziouv nyei za'eix, bun mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc naaic, bun mbuo haih ginv duqv zuqc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, dongh yie sienx Yesu norm ziangh hoc yie sienx liuz aqv, mienh hnangv nor gorngv, yie gan jienv gorngv liuz aqv oc, liuz hnangv nor liuz daaih ziangx mienh oc, mingh wuov douc ziex laaic lauh mbuo mv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, mv hoqc taux gorngv hnangv nor zuqc ziangh, hnangv nor zuqc zoux. Mbuo mv hiuv duqv gorngv sienx Yesu mienh aah, zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh. Hnangv nor mbuo buangh zuqc sic mbuo daaih zoux dorngc mi'aqv. Mbuo buatc mienh camv zoux, mbuo daaih zuotc jienv mienh zoux. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh zoux, mbuo yaac zuotc jienv zoux, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Mv baac mbuo zuqc zanc-zanc hoqc jienv hnangv mbuo niouv cie nyei leiz, hoqc niouv jienv cie nor. Da'hnangv niouv cie, se gorngv mbuo maaih niouv cie nyei sou mv baac mbuo ziex ziepc hnyangx mbuo mv niouv nor, mbuo yaac aax mv mbienc, mbuo yaac mv toux mi'aqv. Naaiv jienv nyei oc, jangx jienv Ziouv nyei waac naaic dongh mbuo doqc liuz, mbuo jangx jienv Ziouv mienh naaic, mbuo zuqc doqc liuz Ziouv nyei waac. Mbuo haiz liuz, mbuo hoqc liuz, mbuo zuqc hoqc ziex nzunc, doqc ziex nzunc, ziangh ei jienv zoux guenx benx buonc yiem mbuo nyei maengc. Ei jienv Ging-Sou waac naaiv naaic, mbuo mienh nyei waac eix leiz hnangv nor, jangx naaic hnangv nor aqv. Doqc ziex nzunc, doqc ziex nzunc, oc, jangx jienv, ei jienv, hoqc liuz ziex nzunc nyei, zoux gorx guenx yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Mbuo ziangh ei jienv Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Naaiv jangx Ging-Sou nyei mienh hnangv nor. Haaix jiex gorngv nor, da'nyeic nyungc yaac dau taux oc, mbuo hnangv haaix nor jangx Ziouv nyei waac. Sienx Yesu mienh, mbuo gorngv weic haaix nyungc mbuo jangx zuqc oc? Nor, mbuo gorngv taux hnangv nor nor, mbuo hnangv haaix nor jangx Ziouv nyei waac? Maaih mienh gorngv, yie oix jangx Ziouv nyei waac, mv baac yie jangx mv duqv, yie nqorngv-famv jangx mv duqv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo zorqv Ziouv nyei waac zaangh jienv hnyouv. Jangx Ziouv nyei waac naaic, mbuo da'yietv jiex nyungc mbuo zuqc zorqv Ziouv nyei waac zaangh jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mienh waac gorngv, yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Singx Nzung Sou 119 zaang 11 yiemc. Mbuo hnangv nor dorh Ziouv waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv. Haih doqc nyei mienh mbuo zuqc doqc. Mv haih doqc mienh mbuo zuqc muangx. Mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac, mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac. Weic naaiv yie kuinx mbuo zorqv ziangh hoc daaih Sunday naaic, mbuo daaih doqc Ging-Sou, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih mienh njaaux Ging-Sou ziouc mbuo daaih muangx mienh njaaux. Mbuo zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh buangv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv haiz taux, mbuo mv doqc taux, mbuo mv hiuv taux naaic, mbuo mv haih zaangh oc. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo oix jangx jienv Ziouv nyei waac, mbuo hnangv nor, da'yietv nyungc mbuo zuqc zaangh Ziouv nyei waac. Naaiv gorngv taux naaiv hnangv maaih ga'naaiv nor, mbuo maaih bunh fai maaih haaix nyungc oc, maaih tongv fai haaix nyungc, se gorngv wuom paeqv paeqv nyei cuotv oc, meih mv maaih bunh, meih mv maaih tongv, meih hnangv naaiv zaangh duqv. Meih zungv mingh wuov wuom-hlen, meih hnangv naaiv zaangh duqv. Meih mingh taux wuom-hlen mv baac meih mv maaih tongv, meih yaac mv haih zaangh duqv. Meih mv maaih bunh yaac zaangh duqv. Meih oix zuqc mingh taux wuom-hlen maaih wuom nyei dorngx, meih oix zuqc maaih jienv bunh, maaih jienv tongv se haih zaangh duqv wuom. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo oix jangx Ziouv waac, mbuo zuqc zaangh jienv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc mingh dorh dorngx dorh mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc. Da'nyeic nyungc, se gorngv mbuo siepv-siepv nyei muangx Ziouv nyei waac. Naaiv Yaagorpc Sou 1 zaang 19 yiemc. Yesu mienh mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx. Corc mbuo oix jangx Ziouv nyei waac naaic, mbuo zuqc muangx nyei. Maaih mienh naaic, ninh mbuo mienh gorngv oc, da'hnangv mbuo zueiz jienv naaiv nor, yietc zungv zueiz jienv naaiv nyei mienh, camv nyei mienh oc, m'daaih mienh gorngv wuov dauh gorngv fih hnangv nyei. Mv baac haiz yaac mv fih hnangv, muangx nyei yaac mv fih hnangv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx. Mbuo mv daan gorngv mbuo haiz, mbuo muangx oc, biux mengh oc, mbuo zuqc ei jienv zoux. Hipv^lu Sou 2 zaang 1 gorngv, weic naaiv mbuo gauh oix zuqc muangx longx mbuo haiz jiex nyei zien leiz. Maiv zeiz aeqv, nziex mbuo haih leih zien leiz go. Hipv^lu oc, donv taux zinh ndaangc hnangv I^saa^laa^en Mienh oc, mbuo gengh zuqc longx-longx nyei muangx zien leiz. Nzauh heix mbuo haiz liuz mv baac mbuo mv muangx oc, liuz mbuo haih leih go zien leiz. Maaih mienh ninh mbuo haiz taux Ging-Sou nyei waac mengh nyei, mv baac ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo yaac mv zipv, ninh mbuo yaac mv ei, ninh mbuo se haih leih go Ziouv nyei waac. Sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc muangx, yaac zuqc haiz Ziouv nyei waac, liuz mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac. Mv deix buo nyungc naaiv zuqc mbaih jienv mingh oc. Yo^han Sou 10 zaang 27 yiemc, Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx haiz yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Mbuo mv daan gorngv mbuo muangx haiz hnangv, Mbuo zuqc ei jienv zoux, mbuo zuqc gan jienv Yesu nyei waac mingh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yo^han Sou 8 zaang 47 yiemc gorngv, Haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih, wuov dauh muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih cingx daaih maiv muangx ninh nyei waac. Naaiv ndongc naaiv mengh aqv, mbuo zungv zuqc porv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo muangx Yesu nyei waac nyei mienh, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Corc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo mv zeiz Yesu nyei mienh. Mv yiem Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih, wuov dauh muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih cingx daaih maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv ndongc naaiv nqaengc aqv oc. Sienx Yesu nyei mienh muangx Yesu, haiz Yesu nyei waac hnangv ba'gi yungh zieqv duqv ba'gi yungh ziouv nyei qiex ziouc ei jienv ba'gi yungh ziouv nyei qiex mingh. Weic zuqc mbuo mv zieqv duqv oc, mbuo nyei ziouv qiex mbuo haiz mbuo zieqv mv duqv. Sorng mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo jangx duqv oc, weic zuqc mbuo jangx, mbuo haiz mienh douc duqv zuqc nor mbuo hiuv duqv nyei, douc mv zuqc mbuo yaac hiuv duqv nyei. Naaiv jienv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, sienx Yesu mienh muangx, mv daan gorngv muangx, haiz ei jienv zoux, mbuo yaac jangx duqv yaac zieqv duqv mbuo nyei Ziouv nyei qiex. Se gorngv mbuo bun Ziouv nyei waac njaaux mbuo, donv mbuo, gorngv hemx mbuo, mbuo hnangv haaix nor jangx oc, mbuo oix zuqc zaangh jienv, mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx, mbuo zuqc muangx longx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc zimh, oix zuqc zaah muangx longx ei jienv zoux. Mbuo yaac mv daan hnangv oc, mbuo zuqc bun Ziouv nyei waac njaaux mbuo, donv mbuo, hemx mbuo, sienx Yesu nyei mienh. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 yiemc yaac gorngv nzunc oc, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh gorngv daaih naaic maaih lamh longc. Tin-Hungh bun mienh fiev daaih maaih lamh longc weic haaix nyungc? Weic njaaux mbuo, njaaux mienh. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac njaaux liemh mbuo oc, mbuo mv benx Tin-Hungh nyei mienh, mv benx longx nyei mienh aah, mv maaih haaix nyungc waac haih njaaux duqv mbuo. Naaiv nor mbuo mv gunv gorngv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv fai oc, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh nyei waac njaaux liuz mv zeiz benx gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz zoux longx nyei sic, mv maaih haaix nyungc njaaux duqv mienh zoux longx nyei sic. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac maaih hatc maaz, maaih qaqv haih njaaux. Corc Tin-Hungh waac hnangv nor zungv haih njaaux nor, mbuo gauh fatv, mv maaih diuh nyungc njaaux. Mbuo mangc oc, corc mv muangx Tin-Hungh waac nyei mienh, domh mienh gorngv, ga'hlen mienh gorngv, muoz-doic gorngv, cien-ceqv doic gorngv, auv nqox gorngv, fu'jueiv gorngv, ninh mbuo yaac mv muangx. Naaiv jienv nyei oc, mv baac mbuo sienx Yesu mienh aeqv, maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac hemx mbuo oc, hemx mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh waac hemx mbuo mv guen taux mbuo nor, mv maaih diuh nyungc mienh gorngv hemx naaic mienh haih yienc mienh. Kungx Tin-Hungh nyei waac gorngv hemx oc, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx. Naaiv Tin-Hungh nyei waac naaic nduqc nyungc dongh zorc mbuo, mbuo sienx Yesu mienh naaic. Camv nyei yiem mbuo nyei maengc nor, cuotv liuz Tin-Hungh waac zorc naaic, meih hnangv naaiv hiuv duqv meih zoux zuqc dorngx oc. Baamh mienh naaic mbuo mienh camv mienh mbuo zoux nyei fai oc, mv baac Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc oc, hiuv duqv gorngv naaiv zuqc, hiuv duqv naaiv dorngc, mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh. Tin-Hungh waac njaaux taux mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc dorngc, haaix nyungc zuqc, mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh, weic njaaux zoux horpc nyei jauv. Tin-Hungh waac nduqc nyungc orn mbuo nyei hnyouv oc. Zorqv mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac naaic ninh orn mbuo nyei hnyouv, njaaux mbuo zoux horpc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei mienh naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor oc. Se gorngv zanc-zanc zaah mangc, mbuo hnangv nor jangx oc, mbuo zuqc zanc-zanc zaah mangc, zanc-zanc zaah jienv. Yaagorpc Sou 1 zaang 25 yiemc gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic duqv orn-lorqc. Oix maaih orn-lorqc. Ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Tin-Hungh nyei waac naaiv, haiz nyei mienh oc, mbuo hnangv nor zoux, zanc-zanc zaah jienv. Zaah jienv nyei mienh naaic ninh mbuo mv la'kuqv, ninh mbuo jangx jienv Ziouv nyei leiz. Haiz liuz nyei mienh, jangx jienv nyei mienh oc, ninh mbuo ei jienv zoux nyei mienh. Mv daan gorngv mbuo haiz liuz hnangv, mbuo zuqc ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh oc, mbuo mv haih gorngv, O, yie doqc Ging-Sou lorqc, yie mingh doqc Ging-Sou, yie haiz mienh mingh, yie mingh zoux leiz nyei oc, naaic mv gaux aqv. Gaux naaic dongh mienh njaaux liuz mbuo yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc, mbuo ei jienv zoux yiem mbuo nyei biauv dongh mienh mv buatc nyei ziangh hoc. Mbuo yiem jienv Tin-Hungh nyei waac ei jienv zoux yiem mbuo buangh zuqc mienh nyei ziangh hoc. Yaagorpc Sou ninh hnangv nor gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo ei jienv zoux, ei jienv Ziouv nyei mienh, ninh gorngv a'hneiv Ziouv nyei waac, ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 1 zaang 2 yiemc. Mv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh, jangx jienv Ziouv nyei waac mienh, ninh mbuo zanc-zanc lorz qangx douc Ziouv nyei waac. Se gorngv haaix nyungc naaic mbuo hoqc jiex nor, mbuo mv dorh daaih aengx hoqc jienv mingh aengx mbuox mienh nor. Weic naaiv se gorngv meih mbuo jangx duqv Ging-Sou nor, mbuo aengx mbuox mienh taux Ging-Sou nor, tengx duqv mbuo aengx jangx duqv. Mv baac se gorngv mbuo duqv daaih mbuo ganh siou jienv nor, dangh mbuo la'kuqv mi'aqv. Naaiv nyungc mienh ninh mbuo hnamv Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou ninh gorngv a'hneiv Ziouv gorngv nyei waac, a'hneiv yietc zungv oc. Ging-Sou ninh gorngv, Yie a'hneiv Ziouv gorngv nyei waac ndongc a'hneiv zinh zoih. Ninh mbuo hoqc linc Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang gorngv jienv mengh nyei, mbuo hnangv haaix nor gauh tengx duqv mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac? Mbuo naaic gaax, maaih deix mienh gorngv, Yie mv maaih hnyouv jangx aqv. Yie mv baac gox jienv mingh mv maaih hnyouv jangx benx aqv. Mbuo zuqc doqc bieqc doqc cuotv nyei. Doqc bieqc doqc cuotv oc. Yie maaih dauh doic ninh gorngv ninh doqc duqv 40 nzuonx Ging-Sou mi'aqv nor, ninh gorngv mbuox yie, yietc hnyangx doqc nzuonx, mv baac ninh gorngv zinh ndaangc yie doqc yietc nzuonx nzuonx, ih zanc yie doqc hoqc hiuv Ging-Sou. Doqc bieqc doqc cuotv nyei, doqc ziex nzuonx nyei, tengx mbuo oc jangx Ziouv nyei waac. Mbuo yaac zuqc zanc-zanc muangx mienh doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo mv haih doqc wuov deix, muangx ziex nzuonx ziex nzuonx nyei oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv se gorngv mbuo jienh muangx nor, mbuo zoux ndeic fai zoux gong fai mbuo hiaapv miev fai mbuo mingh zoux haaix nyungc baac oc, mbietv miev fai yiem mbuo nyei backyard fai zoux haaix nyungc baac mbuo yangh jauv nziaauc fai oc, mbuo mingh yietc dimv nyei ziangh hoc, yietc norm ziangh hoc naaic, mbuo muangx duqv yietc buonv Ging-Sou. Yie mv mbatc mbiauz mienh oc, mv baac se gorngv yie mbatc mbiauz mienh nor, yie muangx Ging-Sou naaic deix baav yietc hlaax nyeic yie muangx yietc buonv Ging-Sou mi'aqv oc. Yie mv zeiz gorngv yietc buonv hnangv, yie gorngv taux ziangh buonv Ging-Sou nyungc aqv. Weic zuqc meih mbatc mbiauz maaih deix mienh zoux biaa juqv norm ziangh hoc yiem jiex ndoqv oc. Biaa norm juqv norm ziangh hoc naaic meih muangx duqv juqv siec buonv Ging-Sou yiem naaiv naaic hnangv nor. Meih zorqv ga'naaiv zuotv jienv meih norm kuotv, meih muangx jienv Ging-Sou, meih mangc jienv wuov diuh diux oc, meih muangx jienv doz, meih zueiz jienv zuov oc, zueiz jienv mangc mbiauz, mbiauz nyanc meih daaih muangx jienv doz. Hnangv nor naaic meih ziangh hnoi yiem zueiz jienv zuov naaic meih mv guangc meih ziangh hoc oc. Liuz mv baac meih haiz doz, ziangh hnoi haiz doz. Hnangv nor naaic naaiv yietc nyungc-nyungc zeiv bun taux mbuo oc. Lungh muonz zanc meih bueix mv njormh oc. Bueix mv njormh meih hnangv nor zoux, jangx naaiv jangx wuov, jangx gauh nzauh taux meih ganh maengc fai oc? Mv zeiz oc. Meih bungx Ziouv nyei waac daaih, bungx mbui ndanc zuqc mienh, zorqv ga'naaiv zuotv jienv mbuo norm kuotv, bungx jienv mbuo ganh ziangh muonz muangx, muangx hitv dangh meih zungv ganh zungv njormh mi'aqv. Mbuo haih hnangv nor zoux, naaiv naaic mbuo mienh nyei waac heuc ziux yiez fei fangv dongh naaiv oc. Bueix mv njormh yaac jangx taux Ziouv waac, jiez sin yaac jangx taux Ziouv waac, mingh zoux gong yaac jangx taux Ziouv waac, mingh ndoqv saau nziaauc yaac jangx taux Ziouv nyei waac. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc doqc bieqc doqc cuotv, muangx bieqc muangx cuotv nyei, zanc-zanc muangx jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun mbuo haih jangx duqv. Gox daaih naaic mbuo jangx duqv lorqc, zorqv mbuo muangx, maaih deix mbuo duqv doqc liuz yiem haaix mbuo zungv jangx duqv. Mv baac se gorngv mbuo zanc-zanc hlauv muangx jienv naaic, mbuo haih jangx duqv yiem haaix. Mbuo jangx duqv dingc gorngv yiem haaix yiemc, mv baac mbuo jangx duqv yiem haaix buoqv ndau, mbuo yaac jangx duqv deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo doqc, mbuo fiev cuotv, haih fiev daaih naaic, mbuo doqc, mbuo fiev cuotv daaih, dorh mbuo nzamc, dorh daaih buih, dorh daaih jangx, tengx mbuo jangx Ziouv nyei waac. Zinh ndaangc yie mbuo doqc Ging-Sou ziangh hoc naaic, oix zuqc maaih kuaaiv zeiv faix nyei oc. Daaih mbuo zuqc zanc-zanc buih jienv, dorh jienv kuaaiv zeiv daaih buih jienv jangx Ging-Sou nyei waac. Mbuo gox jienv mingh, mbuo mv oix haaix nor dorh jienv zeiv gan jienv mbuo sin, mv baac mbuo maaih mbuo nyei phone, mbuo nyei jaa-sic naaic, mbuo nyei jaa-sic naaic yietc hnoi heuc mbuo jangx yietc yiemc Ging-Sou. Yietc hnoi heuc mbuo doqc mbu'ziex mbu'ziex zaang Ging-Sou, ninh hnangv nor gorngv jienv mbuox mbuo nyei. Mbuo sienx Yesu mienh aah, se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv oix jangx Ziouv nyei waac naaic, mbuo haih nyei. Weic naaiv oc, weic zuqc maaih mienh gorngv, Yie jangx duqv, meih jangx duqv dieh nyungc nyei oc. Se gorngv meih jangx duqv dieh nyungc, meih haih jangx duqv Ziouv nyei waac. Se gorngv Ziouv nyei waac jienv bun meih. Da'faam nyungc, maiv jangx Ziouv nyei waac nyei jaax-zinh naaic gengh hniev haic. Se gorngv mbuo mv jangx Ziouv nyei waac, mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac naaic, jaax-zinh gengh hniev gorngv fungc aqv. Mose hnangv nor mbuox I^saa^laa^en Mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv Ziouv, fai gorngv mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv dungx bungx ndortv yietc diuh ninh nyei leiz-latc caux lingc caux leiz, dongh yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei leiz. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 11 yiemc, Baulo, Mose ninh hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo oc, heuc mv dungx la'kuqv yietc diuh mv deix leiz, mv deix lingc. Jangx Ziouv nyei waac nyei mienh zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih ziux yiez fei fangv, ei jienv Ziouv nyei waac zoux caux ziangh yiem mbuo nyei maengc nor. Mv daan gorngv mbuo haih gorngv hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nor, ninh mbuo mv maaih jaa-sic, ninh mbuo gengh zuqc longc heuc jangx hnangv. Ih jaax hnoi mbuo maaih jaa-sic, mbuo maaih ziex nyungc, mbuo maaih zeiv, mbuo maaih ziex nyungc tengx mbuo fiev daaih bun mbuo haih tengx mbuo jangx duqv, bun mbuo mv la'kuqv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? La'kuqv Ziouv nyei waac naaic bun mbuo haih leih go Ziouv, mv muangx Ziouv nyei waac. I^saa^laa^en Mienh zeiz yietc doic jiex liuz hnangv, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Ndaangc mbuo Iu-Mienh nor, mbuo dauh doic taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo sienx Tin-Hungh jorm hnyouv gorx. Mbuo weic zuqc mbuo mv maaih dorngx kaux, mbuo kaux Tin-Hungh. Mbuo nyei hmuangv doic mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Da'nyeic doic hnangv oc, mbuo buatc ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Yiem mbuo nyei maengc, m'daaih hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo se gorngv mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac, la'kuqv Ziouv gengh hniev haic. I^saa^laa^en Mienh mbuo buatc ninh mbuo yietv la'kuqv Tin-Hungh, ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, zuqc mingh zoux nouh. Yiem deic-bung-huaang oc, mbuo buatc taux yiem deic-bung-huaang ziangh hoc, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. Yietv bieqc Kaa^naa^an nyei ziangh hoc ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. Pou-tong mienh maaih camv gorngv ninh mbuo mv jangx Ziouv nyei waac. Mv zeiz gorngv ninh mbuo la'kuqv jangx mv duqv lorqc, mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv Ziouv, ninh mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo zuqc dingc zuiz zuqc kouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Maiv jangx Ziouv nyei waac nyei mienh aeqv, zuqc Saadaan nduov oc, zuqc mienv nduov. Sorng mbuo mv jangx Ziouv nyei waac nyei mienh aeqv, camv nyei zuqc mienv, zuqc mienh nduov ninh mbuo. Mv hiuv duqv zien liuz nor, zuqc jaav nyei nduov hnangv mbuo yiem deic-bung nor oc. Mbuo buatc yiem mbuo deic-bung naaic jiex daaih norm buoqc zaangc oc, Janx ninh mbuo gorngv ninh mbuo cuotv daaih ninh mbuo yangh jauv ninh mbuo mv zoux gong, yiem wuov koiv maaih ziex nyungc oc, ninh mbuo maaih ninh mbuo oix longc nyaanh gauh camv, weic zuqc nqemh ninh mbuo bun nyaanh zoqc haic, ninh mbuo mv bun 62% ninh mbuo jaa liuz nor, ninh mbuo mv oix zoux gong nor, buo hnoi ninh mbuo mv zoux gong yiem wuov, ninh mbuo mv bouh ga'naaiv yiem wuov koiv cuotv nor oc. Liuz mbuo baeqc fingx mbuo buatc oc, zuqc nduov haaix nyungc oc. Mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung mienh mingh maaiz jaiv buoz zeiv, mingh sortv zeiv, mingh maaiz wuom nor oc. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien nyei jauv. Wuom naaic yiem Meiv Guoqv deic-bung zoux daaih nyei wuom, naaic mv taux koiv nyei jauv, mv zuqc nyauv taux naaic. Zeiv naaic oc, jaiv buoz zeiv naaic yiem Meiv Guoqv deic-bung zoux daaih. Naaic mv zuqc longc wuov nzangv tor daaih, mv zuqc guen taux ninh mbuo. Mv baac mbuo buatc baeqc fingx oc, mingh poux hlo nyei dorngx nzaeng maaiz njang nzengc. Zoux gorngv maaih janx oix zuqc souv jienv wuov mangc heuc mienh mv duqv corc camv. Mienh tov ninh mbuo gorngv mbuox ninh mbuo zien ninh mbuo yaac mv muangx. Mienh jaa gorngv ninh mbuo jaa bien. Maaih dauh nor Friday buangh taux dauh ong-gox buangh zuqc yie naaiv Friday ninh gorngv mbuox yie, yie daaih hiuv duqv zien nyei, yie mv oix mingh zoux. Mv baac nyei auv gorngv gaax yie, yie mv jiex eix. Yie gorngv mbuox ninh, meih maaih doctorate degree, mv baac meih hnangv nor muangx meih auv hnangv nor zoux, gorngv mbuox meih hnangv nor. Yie gorngv, ninh gorngv ninh hiuv duqv nyei. Yie gorngv, meih hiuv duqv wuom naaic yiem maiv gaax deic-bung zoux daaih, meih hiuv duqv zeiv yiem maiv gaax deic-bung zoux daaih, koiv dorh daaih ga'naaiv naaic hnangv nor zuqc taux wuom zuqc taux zeiv oc. Meih hiuv duqv naaic? Ninh gorngv, mv baac nyei auv gorngv gaax yie, yie mv oix. Ninh zanc-zanc gorngv gaax yie, wuov mbuo waac dauh baav mienh naaic ninh mbuo auv gorngv ziex nzunc ziex nzunc nor ninh mbuo youx oc. Ninh gorngv ninh mingh caux jienv mienh mingh caangv zeiv caangv wuom. Yie gorngv, yie hnamv zaic. Yie gorngv weic zuqc naaiv eix leiz hnangv, mv jangx Ziouv nyei waac naaic, zuqc mienh, zuqc mienv nduov, ninh mbuo mv hiuv duqv naaic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc naaiv gengh jienv gorx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mengh gorx, weic naaiv Yesu mienh mbuo oix zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, dorh jienv mbuo, tengx dangv jienv mienv nyei hungh nyei forng, dangv jienv gorngv-baeqc nyei jauv, dangv jienv mienv nduov. Mbuo hiuv duqv nyei, mienv nyei gong naaic yietc nyungc ninh oix nduov mbuo naaic, ninh oix gorngv-baeqc nduov mbuo. Mienv naaic benx gorngv-baeqc nyei hungh nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem gorn ninh daaih gorngv-baeqc zeiz saah? Tin-Hungh hnangv nor gorngv yiem Tin Deic Douh Sou dauh doic mienh, Tin-Hungh gorngv, mv dungx nyanc mv zungh biouv, mbuo zuqc muangx waac. Nyanc nor mbuo zuqc daic. Mienv gorngv mbuox ninh mbuo, o, mv daic lorqc, gunv nyanc duqv nyei lorqc, nyanc mv daic lorqc. Tin-Hungh mv oix bun mbuo hiuv duqv hnangv ninh nor maaih cong-mengh hnangv. Wuov nzunc hnoi dauh doic mienh oc, mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo gengh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo ginv muangx mienv nyei waac. Weic zuqc hnyouv, Tin-Hungh gorngv maiv dungx nyanc, ninh mbuo nyanc nor daic. Mienv gorngv nyanc duqv nyei, nyanc liuz mv daic. Ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo jangx mv duqv Tin-Hungh nyei waac oc. Mv baac ninh mbuo ginv ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo nyanc oc, zuiz bieqc baamh gen, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh, mbuo cingx daaih zuqc daic. Ih zanc mbuo buatc mienh zuqc daic naaic, mbuo buatc cing Tin-Hungh gorngv nyei waac zien. Naaic hnangv nor oc. Bun mbuo mangc taux naaic, yiem naaiv Singx Nzung Sou ih hnoi mbuo hoqc nyei oc. Singx Nzung Sou 119 zaang, 49 yiemc mingh taux 56 yiemc. Oc, mv jangx taux Ziouv nyei waac nyei mienh naaic za'gengh hieh gormx fungc aqv. Ging-Sou ninh gorngv, yiem 119 zaang 49 yiemc, jangx jienv meih caux meih nyei bou laengz nyei waac, weic zuqc meih nyei waac bun yie maaih lamh hnamv dorngx. Se gorngv mbuo mv jangx Ziouv nyei waac, mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaic. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv maaih dorngx kaux, ninh mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx. Ninh mbuo kaux oc, mv gunv gorngv ninh mbuo kaux zeix daaih ga'naaiv, kaux lungh fai kaux zeix daaih ga'naaiv ndau fai, hlang yaac kaux mv zuqc, aiv yaac kaux mv zuqc bun taux ninh mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv, jangx jienv meih laengz nyei waac. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo jangx taux Ziouv laengz bun mbuo nyei waac nor, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx nyei. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, nyungc zeiv oc, mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo buangh zuqc naanc zingh, mbuo buangh zuqc ziex nyungc. Mbuo hnamv daaih Tin-Hungh mv hnamv yie fai ni, yie caux hnyungv buangh zuqc mv deix sic. Maaih mienh hnangv nor hnamv oc, mv baac sienx Yesu mienh mbuo mv zeiz hnangv nor hnamv. Sienx Yesu mienh mbuo hnamv gorngv Ging-Sou ninh gorngv, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Naanc zingh fai kouv naanc fai zuqc mienh hoic fai zuqc mienv hoic fai zuqc daic fai zuqc baengc hoic fai, mv gunv yietc zungv nzaic zingh, Mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Lomaa Sou da'betv zaang. Weic zuqc mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Se gorngv mbuo butv baengc mbuo mv haih longx fai orqc, se gorngv mbuo maaih daaih mbuo gox mbuo lamh nzuonx seix fai orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Yie aengx nzuonx daaih dorh mbuo mingh caux yie yiem. Yie yiem haaix, mbuo yietc liuz caux yie yiem wuov. Weic naaic mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx gorx. Mv gunv gorngv mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo nyei baengc zien duqv zorc longx naaic, duqv mingh tin-dorngh. Zuqc daic naaic zien duqv zorc longx mbuo nyei baengc yiem tin-dorngh. Hnangv nor naaic mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx gorx yiem mbuo nyei maengc. Maiv jangx Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, buangh zuqc naanc zingh gengh maiv maaih haaix nyungc orn hnyouv. Mbuo buatc oc, yiem 50 yiemc, Singx Nzung Sou 149 zaang 50 yiemc gorngv, Meih laengz nyei waac bun yie maaih maengc ziangh. Yie zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc ziouc orn yie nyei hnyouv. Mv jangx Ziouv nyei waac nyei mienh nor, zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc naaic gengh maiv maaih haaix nyungc orn ninh mbuo hnyouv. Se gorngv oc, mienh nzuonx seix oc, yie gorngv taux yie mingh mienh nzuonx seix jiex daaih norm buoqc zaangc nor oc, Janx nyei janx-doic nyei auv nzuonx seix. Yietc zungv mienh maiv maaih laanh mienh nyiemv. Buatc ninh nqox ndoqc nyei oc, nongc duqv ninh duqv 59 hnyangx. Buatc ninh soux-soux deix nyei, buatc ninh ndoqc nyei, buatc yie jienv qam deix yie. Ninh gorngv mbuox yie, ziangh hoc jiex jienv mingh nor, ninh gauh longx jienv mingh. Mv baac yie mv buatc yietc laanh mienh nyiemv. Yiem naaic nzuonx seix ziouc mv zeiz hnangv mbuo mienh nor, nguiz-nguiz nyiemv mv haiz jiex dauh, yaac mv buatc yietc dauh mienh wuom-mueic cuotv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou ninh gorngv haaix zanc qiex dangx, mbuo nyei qiex dangx zanc hnangv, mbuo bueix njormh yiem naaiv baamh gen, nungx m'zing nqoi daaih mbuo yiem tin-dorngh mbuo duqv caux Ziouv yiem. Ninh mbuo gorngv, O, meih nyei m'sieqv dorn caux Tin-Hungh yiem mi'aqv, longx jiex dorngx. Yiem naaiv baamh gen naaic kouv haic, caux Tin-Hungh yiem naaic longx haic, maaih lamh hnamv maaih lamh kaux dorngx. Ging-Sou yie mbuo, ninh mbuo hoqc njaaux taux yiem wuov Te^saa^lo^ni^gaa Sou oc, mv zeiz bun ninh mbuo zuqc maaih lamh hnamv, mv zuqc nzauh hnangv, maiv maaih dorngx kaux. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih lamh kaux dorngx. Se gorngv mbuo mv jangx Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic gengh maiv maaih haaix nyungc orn hnyouv. Nzuonx seix naaic benx domh kouv naanc, domh buangh zuqc nyei sic. Mv baac se gorngv maaih Tin-Hungh nyei waac, mbuo jangx jienv Tin-Hungh waac nor, Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Yiem 52 yiemc gorngv, O Ziouv aac, yie jangx duqv meih loz-hnoi bun daaih nyei leiz ziouc orn yie nyei hnyouv. Yie jangx duqv Ging-Sou nyei waac, yie jangx duqv meih laengz nyei waac, jangx duqv meih bun nyei waac, yie gengh duqv orn hnyouv. Mv gunv yie buangh zuqc nyei haaix nyungc naanc zingh, haaix nyungc kouv naanc, yie gengh duqv orn hnyouv. Mv jangx Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, mbuo buangh zuqc mv dien sic nor, ninh gengh maiv maaih haaix nyungc orn ninh mbuo hnyouv oc. Ninh maiv maaih haaix nyungc wuonv. Maiv jangx Ziouv nyei waac nyei mienh oc, buatc mienh waaic mienh duqv longx oc, buatc gan Ziouv nyei mienh zuqc kouv naanc wuov deix, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mv jangx Ziouv nyei waac mienh oc, ninh mbuo mangc taux minc zinh, mv mangc taux houx nqaang. Yiem wuov Singx Nzung Sou 119 zaang 53 yiemc gorngv, Yie buatc mienh waaic mienh guangc meih nyei leiz, yie qiex jiez haic hnangv oix njopc douz nor. Se gorngv mbuo buatc mienh leih go Tin-Hungh, mbuo buatc mienh oc, ninh mbuo guangc Tin-Hungh, buatc ninh mbuo mingh pien Tin-Hungh, ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv ei Tin-Hungh, mbuo hnangv nor, o, sueih binc ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo ganh ginv fai? Mbuo haiz mbuo nyei hnyouv mun oc, mbuo haiz meih hnyouv mv benx yiem, weic zuqc ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Meih hnyouv jorm, haiz hnyouv hnangv njopc douz, hnangv douz buov jienv haiz, meih hnyouv fingx daaih gorngv zoux haaix nyungc ninh mbuo hnangv nor leih go Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv jangx Ziouv nyei waac mienh, buatc mienh waaic mienh duqv longx nor, mbuo corc mueic jieqv. Mbuo mv zeiz gorngv, o, buatc ninh mbuo leih go Tin-Hungh, buatc ninh mbuo duqv longx naaic, mbuo korv-lienh ninh mbuo, mbuo hnyouv cau fiem taux ninh mbuo, mbuo hnyouv gengh haiz mv benx yiem gorx, korv-lienh gorx ninh mbuo mv fungc aqv. Mbuo mv hnangv nor, mbuo corc mueic jieqv ninh mbuo, mauv ninh mbuo nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo mv jangx Ziouv nyei waac naaic, mbuo hnamv taux minc zinh. Mbuo mv buatc taux houx nqaang nyei sic. Mbuo mv jangx taux gorngv zuqc dingc zuiz nyei jauv, deic nyuoqc nyei jaax-zinh. Weic naaiv oc, mv jangx Ziouv nyei waac nyei mienh maaih sic lungh muonz zanc bueix mv njormh, jaa hnamv jaa nzauh. Weic naaiv oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 55 yiemc gorngv, O Ziouv aac, yie lungh muonz zanc jangx meih nyei mengh, yaac ei jienv meih nyei leiz-latc. Lungh muonz zanc zoux haaix nyungc oc? Camv nyei lungh muonz zanc meih jangx taux Tin-Hungh waac nyei mienh naaic, ninh mbuo bueix mv njormh, ninh mbuo maaih ziex nyungc guaax hnyouv, ziex nyungc zorv ninh mbuo hnyouv, ziex nyungc kuonx ninh mbuo. Maaih deix maaih sin zaangc hoic zuqc ninh mbuo, maaih deix maaih mienh, maaih deix maaih mienv, maaih deix maaih ziex nyungc hmuangv doic jauv, maaih ziex nyungc nyauv taux ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv gengh mv kungx gorx, ziex nyungc bueix mv njormh. Mv baac ninh gorngv ninh lungh muonz zanc ninh jangx jienv Ziouv nyei mengh, jangx taux Ziouv laengz nyei waac, jangx taux Ging-Sou, jangx taux Ziouv nyei mengh. Ziouv nyei mengh naaic gorngv taux Ziouv se dongh haaix dauh, yaac ei jienv Ziouv nyei leiz-latc. Mv daan gorngv ninh jangx taux Ziouv nyei waac hnangv, mv baac ninh ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem ninh nyei maengc. Mbuo haih bueix jienv mv njormh hnamv taux gorngv, nyei maengc ndongc naaiv mv benx. Cuotv seix daaih ndongc naaiv kouv nor, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh hnangv nor gorngv oc. Mbuo jangx deix saah, maaih mienh gorngv maengc ndongc naaiv mv benx oc, longc dorngc mienh zoux naaiv zoux naaiv, ninh hnangv nor gorngv ziex nyungc nyei. Yie gorngv naaic mv zeiz oc, naaic mv zeiz gorngv maengc mv benx naaic meih ginv dorngc. Yaac mv daan gorngv meih maengc mv benx hnangv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv meih maaih Tin-Hungh naaic, meih maaih nyungc-nyungc, meih duqv longx jiex nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Deix baav meih yiem nyei seix zaangc oc, meih duqv nyei caux mienh mv fih hnangv, weic zuqc meih dorh meih ganh mingh beiv mienh hnangv. Mv baac zorqv meih sienx Yesu nyei mienh naaic, meih duqv longx jiex nyei. Se gorngv mbuo mv jangx Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, lungh muonz zanc bueix mv njormh nor, jaa bueix mv njormh jaa nzauh, maaih deix mienh butv baengc oc. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, mv camx ninh butv baengc camv gorngv weic zuqc ninh bueix mv nangc njormh. Bueix mv nangc njormh daaih oc, liuz nor mv daan gorngv hoic zuqc ninh nyei sin, hoic zuqc ninh hnyouv, hoic taux ninh nqorngv-famv oc, ninh sin yaac mborqv baengc yaac mv henv oc, weic zuqc ninh bueix mv njormh. Yie hiuv duqv naaic, yie gorngv mbuox ninh, yie mv baac bueix mv njormh lungh muonz zanc, yietv bueix njiec ziangh muonz mbeix buatc liuz jiez sin daaih siangx kouv nyei. Mbuo mouz laanh mienh oc, zorngv bueix mv njormh coc maiv hnamv oc. Hnamv taux meih qiemx nyei ga'naaiv, hnamv taux meih longc nyei ga'naaiv, hnamv taux hmuangv doic fai mbuo hnamv taux Tin-Hungh? Hnamv taux mbuo ganh buangh zuqc nyei sic fai mbuo hnamv taux Tin-Hungh? Maiv jangx Ziouv nyei waac nyei mienh za'gengh maaih ziex nyungc bun ninh mbuo maiv maaih orn-lorqc. Singx Nzung Sou oc, 119 zaang 56 yiemc gorngv, Yie ei jienv meih hatc nyei waac zoux, naaiv se yie nyei orn-lorqc. Se gorngv mbuo mv jangx Ziouv nyei waac nyei mienh nor, mbuo buangh zuqc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo gengh mv maaih orn-lorqc. Mv baac se gorngv mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac naaic, mbuo maaih orn-lorqc. Mbuo muangx longx joux waac oc. Orn-lorqc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih orn-lorqc naaic, mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic. Orn-lorqc naaic yiem sic gu'nyuoz, yiem sic mbu'ndongx naaic mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo. Wuov nzunc hnoi naaic mbuo maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic. Maaih deix mienh mbuo gorngv, Yie duqv orn-lorqc naaic mv maaih sic daaih, baengc mv maaih, haaix nyungc mv maaih, hmuangv doic wangc siangx nyei, haaix nyungc wangc siangx naaic se daaih maaih orn-lorqc, mv zeiz oc. Yesu gorngv taux orn-lorqc naaic, yietc zungv yiem jienv nzangv maaih wuom-laangc hoic taux ninh mbuo haih daic nyei. Mv baac Yesu bueix jienv nzangv ga'ndiev, hnangv nor naaic ninh mbuo horpc zuqc maaih orn-lorqc. Maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih orn-lorqc. Mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic, mv baac yiem sic gu'nyuoz naaic mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Maaih Yesu, mbuo mbuoqc Yesu nyei waac, mbuo muangx Yesu nyei waac, mbuo jangx Yesu nyei waac, mbuo jangx Ging-Sou nyei waac, mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih buih daaih nzamc yiem mbuo nyei maengc. Haiz yie gorngv nor, zinh ndaangc nyei zaux nyei zingh mborqc naaic mv mun jiex nyei maengc naaic. Nyei zingh mborqc naaic gengh zingh mborqc nqaaix daaih mv mun. Mv baac gorngv yietv taux 50 hnyangx nor, liuz jiex daaih a'hnoi jiez sin daaih hnangv, a'hnoi ziangh hnoi zingh mborqc nqaaix mun. Yangh jauv kekv deix kekv deix, yie gorngv, O, ga'ndiev zaux mueic mun. Laaic duqv gorngv zaux mueic mun longx nor, daaih zaux guaix zingh mborqc daaih mv longx aqv nor. Mv baac yie hiuv duqv gorngv yietc nyungc oc, gox jienv mingh naaic, wuov ndau mun jienv mingh, mbuo daic jienv mingh, daic jienv mingh, mbuo nyei sin naaic daic jienv mingh oc. Mbuo mv zeiz gox jienv mingh hnangv, mbuo sin daic jienv mingh zuqc taux mbuo buangh Ziouv. Hnangv nor mbuo zuqc mbenc jienv oc, mv gunv mbuo nyei sin hei jienv njiec. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei hnyouv oc, yiem Ziouv, jangx taux Ziouv waac oix zuqc henv jienv faaux, oix zuqc aengx fingv jiez daaih yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, mbuo zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac. Jangx jienv Ziouv nyei waac nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, jangx jienv Ziouv laengz nyei waac, jangx jienv Ziouv donv nyei waac, jangx jienv Ziouv orn nyei waac, jangx jienv Ziouv kuinx nyei waac. Mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac. Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv Ziouv nyei waac? Mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, mbuo cingx daaih hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, liuz mbuo cingx daaih haih ei Ziouv nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc. Hnoi-hnoi mbuo zuqc doqc Ging-Sou, hnoi-hnoi mbuo zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, nzunc-nzunc zuqc ginv, mbuo zuqc ginv ei jienv Ziouv nyei waac. Se gorngv pou-tong nyei sic mbuo zungv haih la'kuqv. Hnangv yie gorngv nor, a'ndorm yie bieqc gaengh, yie la'kuqv nyei jorngx an jienv ga'nyiec. Pou-tong nyei ga'naaiv yie zungv haih la'kuqv. Ziouv nyei waac mbuo yaac gauh haih la'kuqv. Hnangv nor mbuo gengh zuqc longx-longx nyei jangx, weic zuqc se gorngv oc, Ziouv waac jaaix naaic mbuo gengh zuqc jangx nyei. Tin-Hungh caux ninh nyei waac naaic jaaix bun mbuo. Mbuo horpc zuqc mv dungx la'kuqv, horpc zuqc jangx jienv, zanc-zanc jangx jienv, weic zuqc nyungc-nyungc jiex nzengc. Ih zanc naaiv haaix nyungc yie mv fiev cuotv, yie haaix ndau yie jangx duqv oc. Yie an liuz haaix ndau jangx duqv mi'aqv. Yie nyei maengc naaiv yie zuqc hnangv nor, yie nyei forv-zeih yie zuqc an yietc norm dorngx hnangv. Mv gunv haaix norm dorngx biauv baac yie taux biauv yie an yie nyei forv-zeih yietc norm dorngx hnangv. Yie nyei nyaanh mbuoqc yie zuqc an yietc norm dorngx hnangv. Mv zeiz yie an dieh norm dorngx naaiv dangh lorz mv buatc mi'aqv. Weic zuqc jangx mv duqv oc, mbuo gox jienv mingh naaic hnangv nor. Nor maaih deix nor ninh mbuo mv oix laengz gorngv ninh mbuo jangx mv duqv lorqc, ninh mbuo jangx mv duqv ninh mbuo mv klo, ninh daaih bingx jienv, mv baac yie gorngv mbuox mbuo, yie jangx mv duqv benx hnangv zinh ndaangc nor. Liuz yie nyei forv-zeih yie an yietc norm dorngx, yie nyei nyaanh mbuoqc an yietc norm dorngx, yie nyei heh yie tutv daaih an i norm dorngx hnangv. I bung bieqc gaengh naaic yie an naaic hnangv, yie mv an dieh norm dorngx, an naaiv dangh lorz mv buatc mi'aqv. Yie gorngv yaac mbuo zuqc zoux benx guenx nyei sic. Tin-Hungh nyei waac zuqc hnangv nor. Sorng mbuo oix jangx Tin-Hungh waac, mbuo gox jienv mingh, mbuo m'nqorngv-famv zoux gong jienv mingh, mbuo zuqc zanc-zanc doqc, doqc bieqc doqc cuotv, muangx bieqc muangx cuotv. Mbuo haiz mienh doqc, yie haaix zanc gorngv yie zuqc longc ziangh hoc muangx ganh laanh mienh Janx oc, lengc jeiv muangx ganh laanh Janx douc kuv fienx. Yie zuqc bungx muangx jienv ninh mbuo njaaux taux diuh nyungc hoz dauh, liuz bun yie ganh yaac zuqc hoqc jienv mingh. Naaiv naaic hnangv mbuo mienh waac gorngv lorqc, se gorngv yie nyei wuom kuotv nqaai, yie mv haih bun wuom mbuo hopv orqc. Naaic maaih eix leiz gorngv se gorngv yie ganh yaac mv hoqc, yie ganh yaac mv haih hnangv nor mbuox mbuo. Se gorngv yie maaih ganh ndiangx yiem m'zing, yie yaac mv haih tengx mbuo baan la'fapv. So naaic yie ganh zuqc zanc-zanc hnangv nor zaah jienv yie ganh nyei maengc. Jienv yiem mbuo nyei maengc oix zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac. Se ginv zoux yiem mbuo gorqv-zeic maengc. Jangx naaic hnangv nor, ginv zoux, yie mv haih tengx mbuo jangx Tin-Hungh waac. Mv maaih haaix dauh i hmuangv yaac mv haih tengx doic. Yie haih mbuox mbuo nyei, haih kuinx mbuo nyei oc. Mv baac jangx Ziouv nyei waac naaic benx mbuo gorqv-zeic maengc ginv nyei. Maiv maaih mienh haih tengx mbuo jangx. Mv gorngv meih ganh mv tengx yie jangx aac, zeiz lorqc. Meih mv tengx yie jangx forv-zeih an haaix tengx duqv nyei lorqc. Meih mv tengx yie jangx ganh nyei mbuoqc an haaix naaic, mbuo haih mbuox mienh hnangv nor lorqc. Mv baac meih mv haih gorngv mbuox yie, mienh gorngv meih zoux nyungc mv tengx yie jangx Ging-Sou. Weic zuqc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo lingh wuonh aah, mbuo ganh zuqc nyanc, mbuo ganh zuqc jangx. Se gorngv mbuo mv ginv jangx oc, mv maaih mienh haih tengx mbuo jangx. Se gorngv mbuo mv ginv jangx, lauh deix mbuo la'kuqv mi'aqv. Mv jangx mbuo la'kuqv nyungc baav naaic mv mbienc bun mbuo. Hnangv yie gorngv naaic, yie la'kuqv diuh nyungc naaic yie mv nangc gamh nziex oc, la'kuqv nyaanh mbuoqc oc, mv haih niouv cie, mv haih mingh nyaanh biauv, mv haih maaih diuh nyungc biux, mv maaih gaav zaeqv sou. Ziex nyungc nyei oc, yie nyei nyaanh mbuoqc naaic dapv jienv ziex nyungc deix zeiv oc, deix biux naaic ziex kuaaiv nyei deix zeiv naaic, muoqv zuqc naaic diuh laaih nor, gengh nzauh aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc naaic jienv nyei bun yie hnangv naaiv zuqc jangx longx. Mv baac se gorngv mbuo mv jangx oc Tin-Hungh nyei waac, dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih. Mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc, mv haih gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mbuo mv haih gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv dongh mbuo zuqc seix nyei, zuqc buangh nyei ziangh hoc naaic. Tov Ziouv bun mbuo haih zanc-zanc jangx jienv Tin-Hungh nyei waac, jangx jienv ninh nyei waac, jangx jienv ninh zoux jiex daaih nyei sic, jangx jienv ninh zoux nyei, nqa'haav ninh oix zoux nyei, jangx jienv ninh nyei waac, jangx jienv ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Maaih camv mienh mbuo mv jangx duqv naaic oc. Yie gorngv sienx Yesu mienh mv maaih haaix laanh mienh horpc zuqc gorngv mv maaih haaix dauh hnamv yie. Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo gorngv naaic ki Tin-Hungh gorngv mv maaih haaix dauh hnamv mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo mv maaih gorngv maaih mienh caux fim taux mbuo, mv maaih mienh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv dungx la'kuqv Tin-Hungh, mv dungx la'kuqv ninh nyei waac. Oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh. Sorng mbuo jangx duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo jangx duqv Tin-Hungh. Yietc fingx yietc fingx jiex daaih ninh mbuo buatc oc, ninh mbuo leih go Tin-Hungh naaic weic zuqc ninh mbuo mv jangx jienv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang, dongh mbuo duqv hoqc mv deix nor, mv deix hietc yiemc naaiv lengc jeiv njaaux taux mbuo gorngv oix zuqc jangx. Weic haaix nyungc sienx Yesu mienh zuqc jangx Ziouv nyei waac? Mbuo hnangv nor jangx Ziouv nyei waac. Mv jangx Ziouv nyei waac nyei jaax-zinh naaic hnangv haaix nor, mv baac jangx Ziouv nyei waac nyei fuqv ndongc haaix longx. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv jangx oc. Mbuo zueiz jienv naaiv mienh oc, mv maaih haaix dauh la'kuqv gorngv haaix nyungc jienv bun mbuo naaic mbuo jangx duqv nyei. Mv jienv nor mbuo mv jangx hnangv, jienv naaic mbuo jangx duqv nyei. Mbuo mv maaih haaix dauh la'kuqv gorngv nyei nyaanh yiem haaix, mbuo jangx duqv naaic weic zuqc jienv bun mbuo. Mbuo yaac zuqc jangx jienv Tin-Hungh nyei waac gauh jaaix jiex jiem. Ninh oc, ninh gorngv, Yie a'hneiv Ziouv nyei waac gauh jaaix jiex zinh zoih, gauh jaaix jiex jiem. Hnangv naaic mbuo jangx duqv Ziouv nyei waac nyei fai oc? Mbuo koi jaa-sic nyei ziangh hoc, koi phone fai koi jaa-sic ziangh hoc, mbuo mangc jaa-sic, mangc YouTube, mangc haaix nyungc baac oc, mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac, jangx jienv Ndaawitv Hungh gorngv, jangx jienv Lotv gorngv oc, Yie liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh goux jienv nyei m'zing, bun nyei m'zing mv mangc haaix nyungc waaic nyei sic dorngc Tin-Hungh. Hnangv mbuo koi naaiv deix jaa-sic nor, maaih waaic sic mbuo daaih mv mangc mi'aqv. Weic zuqc mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac oc, mv zeiz nor weic naaiv deix jaa-sic maaih mienh zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Mbuo jangx jienv haic, Ging-Sou nyei waac hnangv nor tengx mbuo nyei. Zorqv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac nor, mbuo koi daaih oc. Naaiv zorqv mbuo caux mienh gorngv waac oc, mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac. Ging-Sou gorngv, jouh joux mbuo gorngv nyei henh mbienx waac mbuo zuqc ndaam-dorng. Hnangv nor mbuo zuqc faix fim mbuo gorngv nyei jouh joux waac mbuo gorngv naaic Tin-Hungh siou jienv nyei, mv maaih dauh siou mv baac hnangv nor Tin-Hungh nyei waac donv jienv mbuo gorngv nyei sic. Yiem mbuo maengc Ging-Sou nyei waac zuqc hnangv nor zoux taux norm-norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zoux gong, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo, mbuo zuqc zoux mv zeiz gorngv weic mv deix gong-ziouv, mv baac zuqc zoux weic Tin-Hungh, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zoux gong hnangv mbuo zoux weic Ziouv nor, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, hnangv nor mbuo gengh longc qaqv zoux, mbuo zingx ziepc zuoqv nyei zoux yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh mbuo buatc norm-norm dorngx oc, mbuo zoux naaic mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, weic mbuo jangx taux Ziouv nyei waac hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih nyei waac gengh longx gorx bun taux yie mbuo nyei maengc. Mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo gengh la'kuqv nyei. Maaih ziangh hoc yie mbuo mv zieqv duqv Ziouv nyei waac jaax-zinh. Maaih ziangh hoc yie mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic jienv daaih yie mbuo mv jangx taux. Mv baac Ziouv nyei hatc maaz yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv gengh jienv gengh jaaix lungh ndiev jiex nzengc yietc diemv Ziouv nyei waac mv jiex. Weic naaiv gengh bun yie mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv yie mbuo jangx duqv haaix nyungc yiem naaiv baamh gen bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac yietc liuz mv goiv yienc, weic zuqc Ziouv yietc liuz mv goiv yienc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo benx jiu-baang dongh jorm hnyouv Ziouv nyei waac, maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv nyei waac, maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei waac, maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac jiu-baang, maaih hnyouv mbuoqc Ziouv nyei waac jiu-baang. Mv daan hnangv, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo gan longx Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei liepc yie mbuo nyei hnyouv, liepc yie mbuo nyei eix daaih gan meih nyei waac Ging-Sou oc, Zaangc Diex. Yaac laengz jeiv ih hnoi yie hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih deix gox aqv. Yie mbuo hnyouv jangx yaac gengh mv wangc siangx, gengh mv henv aqv. Zaangc Diex, yie mbuo jangx mv duqv camv aqv. Mv baac bun yie mbuo haih jiez gorn yietc hnoi muangx Ziouv nyei waac, yietc hnoi doqc Ziouv nyei waac, jangx jienv Ziouv waac, bun Ziouv nyei waac fioux yie mbuo, bun Ziouv nyei waac saax yie mbuo, bun Ziouv nyei waac dorh yie mbuo gauh zuangv Ziouv camv faaux. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, Ziouv nyei waac gengh longx gorx bun taux yie mbuo. Ziouv nyei waac hnangv Ye^le^mi gorngv nor, bun yie mbuo nyanc gauh gaam jiex mueiz-dorngh, gauh kuv jiex nyungc-nyungc, bun yie mbuo gauh beuv jiex nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo maaih hnyouv ngorc meih nyei waac hnangv njaih ngorc wuom nor oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen.